bağlamışlar. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, beni sana bağlamışlar. Merhaba Nalan, melodiyi çalın. O sen misin? Yoksa sen mi sandım? Biri ters çimciklesin beni. Amortiden mi çıktın güzelim? Bak yine şapşal ettin bizi. Ne güzel bitmişti. Halo, ne güzel sona ermişti bu pembe gerzek dizi. Hani o fabrikatör Nubar Bey'in Tarabya Köşkü'nde beni terk etmişti ya. Bir tek o gün ezip kaçtıkları hayvancağıza sızlamıştı yürekleri. Bir de çamurlu yollarda, zehir kusan fabrika yollarında bana. Merhaba Nalan, kadersizim, kısmetsizim, ağrıyan belim, sancıyan dizim. Merhaba Nalan. Hani sen de haklısın. Sen artist olmanın peşindeki 2. sınıf karakter oyuncusu. Hani ben şaşkın körebe. Vay anasını sayın seyirciler, vay. Vay anasını, vay. O da haklı. Babası ölmüştü. Üstelik sokağımız acımızı kaldıramayacağımız kadar dardı. Melodiyi düşmeden biraz yüksek sesle çal. Üstelik bu mahallede dursan başın göğe ermezdi. Sen gidince, o gidince halo, bütün kazancımı şu zıkkıma yatırdım. Bir tek Elazığ'da Dede Cumbalı bir evimiz kaldı. Ulan oğlum bir de işte binebileceğimiz birkaç kuruşluk arabamız. Neyi bulduysam sattım savdım. Çünkü seni unutmanın tek yolu buydu Nalan. Şimdi sen yine göründün hayal gibi gözlerime. Geç kalmışız Kadıraş, geç. Adresi doğru merhabalara çok geç kalmışız. Çocuksu sevmeye, içe sığmayan heyecana. Beklemek düşer şimdi bize elbet. 2. seferi bekleyenlerin son durağını önünde. Hani o nasıl gidişti be? Hani hızlı bir tren üstünden gelir geçer ya, aynen öyle. Ulan nasıl sevgiydi bizimkisi be? Hayvanlar yavrusunu nasıl yanarımız işte, aynen öyle. Dur gitme, yalan söyledim. Yalan, tekrar terk etme. Sen de haklısın yüreğim, ciğerim. Burada başın göğe ermez ha. Üstelik herkes işini gücünü bırakmış, bizim aşkımıza, sevdamıza bakıyorlardı. Ulan altımızda çıl yoktu be, üstümüze dam akıyordu. Ne oldu size be güzel insanlar? Ne yaptık size? Ulan sevdik sadece. Bak, iyi kalpli amcaların hepsini birer kaybettik. Seyfi Baba da gitti Nalan. Azer Baba da öldü. Ulan Müslüm Baba'yı da kaybettik. Ama vursan da beni 100.000 kere, vursan da şu deli kalbimi 1.000.000 kere. Ulan seviyorum seni be. Ulan seviyorum seni be. Ulan nereden izlediyse oradan koparmayalım. Çiçeğim, yaban gülüm,